Let's go. Rồi, ca khúc thứ hai là Để cho anh khóc nha. Ôi, xin mời anh Quang. Anh em lắng nghe và subscribe. Lắng nghe, subscribe kênh của Y Khoan. Được. Được, lĕ đing yơh, lĕ đing yơh, lĕ, lĕ, đọc.